Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, wa ba'd. Nou kontign avek nou leson konsernan regleman de bann inpirte. Alor, nou ariv lor bann zanimo ki finn mor. Alor, premie kategori bann zanimo ki finn mor, se enn zanimo ki finn mor atraver zabh. Setadir nou finn egorz sa zanimo la, answit lerla li finn mor. Alor, enn zanimo, par exanp, enn bef, enn kabri oubien enn mouton, ki nou finn egorz li, apre, lerla li finn mor, alor nou pa kapav dir ki sa zanimo la, so laser, se enn kiksoz ki li malprop. Parski, di moman ki li finn mor atraver zabh, atraver legorzman, alor lerla nou gagn drwa konsom sa zanimo la, setadir li vinn enn kiksoz ki halal pou nou manze. Ash-Shirazi, rahimahullah, ki finn mor lane 476 Hijri, li dir, enn zanimo ki nou konsom so laser, kan li et egorze atraver zabh, okenn parti de li pa vinn malprop. Alor, kan nou egorz enn zanimo pou nou manz li, normalman, tou bann manb de sa zanimo la, li vinn halal pou nou manze. Tou bann parti lekor de sa zanimo la, nou gagn drwa manz li. Me, ninport ki zanimo, mem si li enn zanimo ki normalman nou konsom so laser, si sa zanimo la, li finn arive mor san ki nou finn egorz li, alor lerla, dan sa ka la, li et konsidere kom malprop. Alor, bazan lor la, si enn zanimo ki nou pa konsom so laser, li finn mor, alor sannla la, nou pli konsider li kouma malprop. Setadir, li et konsidere kom pli malprop ki enn zanimo ki normalman nou konsom so laser, me selman li finn mor san ki nou finn egorz li. Alor, par exanp, enn bef oubien enn kabri oubien enn mouton, si li finn mor san nou egorz li, nou dir ki li malprop, nou pa gagn drwa konsom so laser. Me enn lot zanimo, kouma enn lisien oubien enn bourik, ki nou pa konsom zot laser, sa bann zanimo la, alor sa bann la, kan zot inn mor, alor nou konsider zot kom pli malprop ankor. Nou konsider zot kom pli malprop ankor. Me Lislam finn met enn fason pou ki nou profite avek lapo de bann zanimo ki finn fini mor, san ki nou finn egorz sa bann zanimo la. Setadir bann zanimo ki mor, nou pa finn egorz zot. Alor, kouma nou pou profite avek zot lapo? Se atraver seki apel le tannaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ayyuma ihabin dubigha faqad tahur." Ninport ki lapo ki finn et tane, li vinn prop. Alor, tannaz, ena plizier bann fason ki zot fer. Lontan, ti pe met disel, apre ti pe met sek. Aster, ena bann fason ki zot fer li atraver bann sibstans simik, et cetera, pou ki zot fer sa lapo la vinn sek, answit li vinn prop, e zot koumans servi li. Alor, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki tannaz, li pirifie lapo enn zanimo, alor nou konpran par sa ki avan fer tannaz la, lapo la li ti malprop. E si lapo ki pa finn et tane, li malprop, sa pe osi prouve ki enn zanimo ki finn mor san ki nou fer so zabh, sa osi li malprop. E sa nou finn aprann, enn zanimo ki nou pa finn egorz li, alor li et konsidere kouma enn zanimo ki mor, enn zanimo ki nou pa'nn egorz lor nom Allah, alor se enn kiksoz ki malprop. E konsernan seki enn zanimo ki finn mor, e nou pa finn egorz li, alor so lapo, alor bann oulama, ena zot dir ki li vinn prop sa lapo la atraver tannaz. Ena zot dir ki li pa vinn prop mem atraver tannaz. Sheikh Albani, rahimahullah, li dir, lapo d'enn zanimo mor, li malprop, ena prev lor la dan boukou bann hadith ki koni. Setadir, enn zanimo ki li finn mor, sa lapo la, tan nou pankor fer nanye avek li la, la li et konsidere kouma malprop. Li et konsidere kouma malprop. Answit, lerla nou ena seki apel tannaz. Lerla bann oulama zot finn diverze. Eski atraver tannaz, lapo li vinn prop, oubien li res malprop? Premie lopinion, bann oulama zot dir, mem tannaz, li pa fer lapo enn zanimo vinn prop. Alor, ki zot finn servi? Hadith Leprofet, kot li dir, pa profit nanye d'enn zanimo mor, e dan lot hadith, Leprofet ti ekrir a bann sahaba, li ti dir, pa profite d'enn zanimo mor, ni de so lapo, ni de so ner. Alor, zot servi hadith la pou dir ki pa gagn drwa servi lapo enn zanimo ki finn mor, mem si se enn zanimo ki nou konsom so lapo, nou konsom so laser. Deziem lopinion, se bann oulama zot dir ki le tannaz li fer lapo d'enn zanimo vinn prop, bazan lor bann lezot hadith, e osi sa bann hadith kot Leprofet pe dir pa profit avek enn zanimo mor, zot dir sa pe fer referans a zanimo mor so lapo, tan ki nou pankor fer tannaz. Setadir, kan pankor fer tannaz, Leprofet finn anpes servi lapo de sa zanimo mor la. Kan nou fini fer tanaz, sa lanpesman la, li anleve, nou gagn drwa servi li. Alor, mem hadith, Leprofet kot li dir, ninport ki lapo ki finn et tane, li vinn prop. Alor, bazan lor la, bann oulama zot dir ki, atraver tanaz, lapo de enn zanimo, li vinn prop. E koumsa mem, enn lot evennman, Ibn Abbas, radiallahu anhu, li dir, enn esklav libere, li finn donn Maimouna enn kabri an sadaqa. Li donn Maimouna enn kabri an sadaqa, e kabri la finn arive, li finn mor. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li trouv sa kabri mor la, alor li dir bann la, zot pa ti kapav pran so lapo, tann lapo la e profite de li? Alor bann sahaba zot dir li'nn mor. Setadir pa pou kapav servi. Leprofet dir manz li ki haram. Setadir manz enn zanimo ki mor, sa nou pa gagn drwa. Me servi so lapo, tann lapo la, Leprofet dir sa se enn kiksoz ki li permisib. Answit, bann oulama zot finn diverze, eski tou zanimo ki nou tann so lapo, so lapo vinn prop, oubien se zis bann zanimo ki nou konsom zot laser, se sa bann zanimo la selman ki zot lapo, kan nou tann li, li vinn prop? Alor, premie, nou gagn Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh Ibn Baz e Sheikh Uthaymin, zot de lopinion ki tanaz li aplikab selman lor bann zanimo ki nou konsom zot laser, bef, mouton, kabri, et cetera. Aisha radiallahu anha li dir, Lemesaze d'Allah ti et kestione konsernan lapo zanimo mor, li finn reponn, kan tann li, sa se so zakah. Setadir, kan tann sa lapo la, se koumadir nou finn egorz sa zanimo la. Li pran mem regleman avek enn zanimo ki nou finn egorze. Alor, par sa, bann oulama zot dir ki tanaz, li pe fer mem travay avek zabh, koumadir nou finn egorz sa zanimo la. Alor, lefe ki zabh, li aplike selman lor bann zanimo ki nou konsom zot laser, alor zot dir sa prouve ki tanaz osi, li aplik selman lor bann zanimo ki nou konsom zot laser. Alor, premie lopinion, li dir ki ninport ki zanimo nou konsom so laser, nou tann so lapo, lapo la vinn prop. Tanka bann zanimo ki nou pa konsom zot laser, si nou tann lapo la, li res malprop. E An-Nadr ibn Shumayl, ki finn mor lane 203 Hijri, li dir, nou sinpleman dir tanaz pou lapo de zanimo ki nou konsom so laser. Setadir bann ki nou pa konsom so laser, li pa vinn prop. E Sheikh Ibn Baz, rahimahullah, li dir, lopinion ki meyer, ki pli pros e ki pli for, se ki le tanaz, li partikilierman pou bann zanimo ki nou konsom zot laser. Answit, li dir, mem ki deziem lopinion la osi, li for. Setadir, toulede lopinion, se de lopinion ki for. Premie lopinion, zanimo ki nou konsom so laser, atraver tanaz, so lapo li vinn prop. Deziem lopinion, ninport ki zanimo, mem nou pa konsom so laser, si nou tann so lapo, li vinn prop. Alor, deziem lopinion la, nou gagn Imam Ash-Shawkani, Imam As-San'ani e Sheikh Albani, zot dir ki tanaz li aplik lor tou zanimo. Tou zanimo, san eksepsion. E la, zot dir mem koson, si nou pran so lapo, nou tann li, li vinn prop, nou gagn drwa servi li. Nou gagn drwa servi li, parski zot dir tou zanimo. Setadir, enn zanimo ki nou pa konsom so laser osi, serpan, krokodil, bourik, ninport ki zanimo, nou pran so lapo, nou tann li, li vinn prop. Zot dir, parski Leprofet inn dir, ninport ki lapo ki finn et tane, li vinn prop. Leprofet pa finn met okenn eksepsion, pa finn spesifie nanye, me li met li zeneral. Ninport ki lapo ki finn tane, li vinn prop. Alor zot dir ki si nou tann lapo lisien, oubien lapo koson, oubien lapo serpan, li vinn enn kiksoz ki prop. Sheikh Albani, rahimahullah, li dir, lapo de bann zanimo mor, nou pirifie li par le tanaz, mem si se lapo de koson mor, mem si se lapo koson mor. E Sheikh Abdul Aziz Al-Rajhi, hafizahullah, li dir, hadith ki koz konsernan Leprofet ti fer woudou avek delo ki ti dan sak an lapo, ki ti apartenir a enn madam moushrik, li enn prev ki le tanaz li fer lapo de enn zanimo mor vinn prop, kar seki bann moushrik egorze, li konsidere kom zanimo mor. Alor, finn arive, Leprofet so bann sahaba finn bwar dan enn sak an lapo, setadir sa sak an lapo la, se lapo de enn zanimo, enn zanimo ki fini mor. Alor, li dir sa se enn prev ki tanaz li fer lapo de enn zanimo mor vinn prop. Parski bann moushrik, zot pa egorz zanimo, zot pa fer bismillah, non, nek zot koupe koumsa mem, oubien zanimo la inn mor, zot inn pran lapo la, zot inn tann li, zot inn koumans servi. Alor, si sa lapo la ti malprop, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam zame pa ti pou pran bwar delo depi sa sak delo pou sa moushrik la, me li ti pou bwar depi dan enn lot plas. Alor, sa pe montre ankor ki tanaz li fer tou bann lapo vinn prop. E Muawiya radiallahu anhu li dir, Lemesaze d'Allah finn anpes servi lapo de bann zanimo feros, kom vetman e osi pou mont lor la. Alor, bann oulama, zot dir, kan Leprofet finn anpes servi lapo bann zanimo feros kom vetman e pou mont lor la, setadir fer li kouma zot lasel mont lor la, alor sa pe prouve ki apart servi li kouma vetman e apart servi li kouma lasel pou nou mont lor la, nou gagn drwa servi sa lapo ki finn tane la dan bann lezot kiksoz. Alor sa pe montre ki bann zanimo feros, kan nou pran so lapo, nou tann li, li vinn enn kiksoz ki prop, me selman nou pa gagn drwa servi li kom vetman e nou pa gagn drwa servi li pou nou mont lor la kom nou lasel. Alor, dapre lopinion ki dir ki tanaz, li pirifie selman lapo de bann zanimo ki nou konsom zot laser, nou pa pou gagn drwa servi bann sintir, nou pa gagn drwa servi bann sak, nou pa gagn drwa servi bann soulie ki finn servi bann lapo, sepa serpan, oubien bourik, oubien ninport ki bann zanimo ki nou pa konsom zot laser. Pa pou gagn drwa servi. E si enn dimoun, so inplikasion seki ete, si enn dimoun, li finn met enn sintir avek lapo de sa bann zanimo la, oubien ena enn parti lor so lekor, setadir enn linz ki finn fer avek sa lapo sa zanimo ki nou pa konsome la, li fer swalat avek sa, swalat pa konte. So swalat pa konte dapre premie lopinion. Dapre deziem lopinion, selwi ki dir tou bann zanimo, kouma nou tann so lapo, li vinn prop, lerla ninport ki lapo ou gagne, koson, serpan, ou ena enn sintir avek lapo serpan, ou pe fer swalat, li pa enn problem. Oubien ou ena enn jaket an lapo, sepa koson, be, li pa enn problem, parski apre la, avek tanaz, sa lapo la, li fini vinn prop. E answit, konsernan krokodil, normalman, li pa rant ladan, parski kifer, bann oulama, boukou bann oulama, zot dakor lor la, ki krokodil, nou gagn drwa manz li, parski se enn zanimo ki li viv dan lamer. Li viv dan lamer, dan delo. Alor, bann zanimo ki viv dan delo, kouma nou ti aprann, nou gagn drwa manz li, alor li pa enn problem si nou pe servi so lapo pou nou abiy nou avek sa. Kouma Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, li halal pou konsom laser krokodil. E Sheikh Uthaymin rahimahullah, li osi, li dir, lopinion korek, se ki krokodil, li pa enn eksepsion, me gagn drwa konsom so laser. Sa se krokodil ki res, krokodil marinn, setadir li res zis dan delo. Kanta bann krokodil ki vinn kas enn poz lor later, answit, enn lot moman zot dan delo, sa la, se enn lot regleman pou zot. Answit, nou get konsernan bann lezo, oubien bann korn, oubien bann grif de bann zanimo. Alor, ninport ki zanimo, kan nou egorz li, nou gagn drwa konsom so laser, tou seki atase avek li, nou gagn drwa konsome. So lake, so lalang, so laservel, so lezo, so korn, tou seki, kouma dir, bouze, nou gagn drwa manze. Li halal pou nou manze. Me enn zanimo ki nou pa finn egorz li, enn zanimo nou pa'nn egorz li, eski nou gagn drwa servi so lezo, oubien so korn, oubien so grif? Setadir nou pa pou manz li, parski nou pa'nn egorz li, nou pa gagn drwa manz li, me nou servi sa bann kiksoz la dan bann lezot fason. Nou servi li dan bann lezot fason. Par exanp, enn kabri, li finn mor san ki nou egorz li, oubien bann zanimo ki nou pa konsom zot laser finn mor, eski nou gagn drwa servi? Imam Al-Bukhari rahimahullah, li dir, le tabi'i Az-Zuhri, li finn dir konsernan lezo de bann zanimo mor, tel kouma lelefan e bann lezot. Li dir, mo finn zwenn bann dimoun parmi bann oulama, setadir bann sahaba, ki zot ti pe pegn zot seve avek sa. Setadir, lezo bann lelefan, bann sahaba ti pe servi sa pou pegn zot seve avek sa, e zot ti pe met zot delwil ladan, setadir dan sa lezo la, bann la pa ti pe trouv nanye de mal ladan. E Muhammad ibn Sirin e Ibrahim an-Nakha'i, setadir de gran tabi'i ankor, zot dir, li pa enn problem si fer komers avek lezo lelefan. Alor, sa bann kiksoz la, li et konsidere kom prop, mem si se bann zanimo ki nou pa konsom zot laser, zot lezo, zot korn, zot grif, et cetera, nou gagn drwa servi li dan bann lezot fason. E Hammad, rahimahullah, li dir, pena problem avek plim de bann zwazo ki finn fini mor. Bann zwazo ki finn fini mor, nou gagn drwa servi zot plim. E Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, lezo, korn, zong, sabo e lezot kiksoz ki pena disan ki pou koule ladan, pena okenn rezon pou dir, pou konsider li kom inpir. Sa se lopinion mazorite bann salaf. Alor, bann oulama, zot dakor lor la, ki sa bann kiksoz la, se bann kiksoz ki prop, nou gagn drwa servi li dan bann lezot fason. Answit, nou ena seki apel enn zanimo ki finn fini mor, par exanp, enn vas inn mor, ena dile alinteryer de sa vas la. Eski nou gagn drwa konsom sa dile la oubien non? Sa dile ki alinteryer sa vas la, vas la inn mor, nou pa'nn resi egorz li, alor eski nou gagn drwa servi sa dile ki alinteryer sa vas la? Abdullah ibn Umar radiallahu anhu, li dir, Ti ena kikenn ki ti amenn fromaz de bann Zwif pou Leprofet a Tabouk, li finn demann enn kouto, li finn pran nom Allah e li finn koup li, setadir li finn manze. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn poz kestion ki depi kot sa zot inn gagn sa fromaz la, eski zot inn koup enn zanimo, answit lerla zot inn servi sa pou fer sa fromaz la? Alor, li posib ki bann la finn fabrik sa fromaz la depi enn zanimo ki deza fini mor. Zanimo la inn mor, answit, depi sa zanimo la, zanimo mor la, zot inn tir so dile oubien bann sibstans ki servi pou fer fromaz, answit zot inn fer fromaz, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Bismillah, li manze. Alor, sa pe montre ki sa dile ki a linteryer de sa zanimo ki finn fini mor la, li et konsidere kom halal, kom enn kiksoz ki prop, nou gagn drwa konsome. E Amr ibn Shurahbil, li dir, nou finn fer mansion de fromaz kot Omar ibn Khattab, e nou finn dir ki bann la met prezir de bann zanimo mor dan so preparasion. Setadir enn sibstans ki zot tire depi bann vas pou fabrik sa fromaz la. Li dir, kouma zanimo la fini mor, zot inn pran sa depi zanimo mor la, zot inn fabrik sa fromaz la. Omar radiallahu anhu finn dir, dir Bismillah, manze. Dir Bismillah, manze, setadir, se enn kiksoz ki li prop. E Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, seki paret pli for, seki zot fromaz, li halal, e osi zot prezir, zot dile, e dile de bann zanimo ki finn mor, li prop. Li dir, parski kan bann sahaba ti konkerir Lirak, bann la ti manz fromaz de bann Majous, bann adorater dife, e sa ti enn kiksoz okler, repandi parmi zot. Setadir bann sahaba, zot pa'nn lakoz ki se bann moushrik ki bann la, zot inn kapav pran bann zanimo mor pou fabrik sa fromaz la. Zot pa'nn manz fromaz la, non, me zot finn fer Bismillah, zot finn manze. Alor sa pe montre ki sa dile ki finn res dan sa zanimo ki finn mor la, oubien sa sibstans ki servi pou fabrik sa fromaz la, se enn kiksoz ki li prop. Answit, nou gagn seki apel laser jallala. Jallala, se enn zanimo ki normalman nou konsom so laser, me ki aktielman li pe viv dan enn plas kot li pe konsom malpropte. Li pe viv dan enn plas kot li pe konsom malpropte. Par exanp, enn dimoun, li pe nouri so bann kabri, so bann mouton, so bann bef, ki li pe donn zot? Poul ki fini mor. Poul ki fini mor, li pe res donn zot sa. Li gagn poul mor, li pe res done, li pe ale mem, bann la pe res manz sa. Alor, dapre Lislam, se enn kiksoz ki malprop. Se enn kiksoz ki malprop, bann la pe manz kiksoz ki malprop. Alor, Lislam anpes nou manz laser de sa bann zanimo la. Ki zanimo? Bef, kabri, mouton, se bann zanimo ki normalman nou gagn drwa manze, me lakoz ki zot pe konsom kiksoz ki malprop, Lislam anpes nou manz bann la osi zot laser, zot laser vinn malprop. Ibn Omar radiallahu anhu, li dir, le mesaze d'Allah finn anpes konsom laser de jallala oubien bwar so dile, e dan enn lot hadith, li mansionn, e mem mont lor sa zanimo la, setadir servi sa zanimo la kom enn montir. Alor, sa se bann zanimo ki normalman zot pe nouri spesifikman avek bann kiksoz ki malprop. Lerla ki so laser li vinn malprop, nou pa gagn drwa bwar so dile, nou pa gagn drwa mont lor li. Kouma nou pou regle sa problem la? Nafi rahimahullah, li dir, Ibn Omar ti pe anferm poul jallala pandan 3 zour kan li ti pe oule konsom so laser. Par exanp, ena enn poul ki li pe manz malpropte. Nou anvi manz li, 3 zour, nou donn li manz manze zis seki prop. Nou donn li manz manze zis seki prop. Apre 3 zour, nou fer bismillah, nou egorz li, nou manze, so laser, li pou et konsidere kom enn kiksoz ki li prop, nou kapav manze. E mem si bann zanimo ki donn dile, nou gagn drwa bwar zot dile e nou gagn drwa mont lor zot. Answit, bann zanimo ki nou pa konsom zot laser, alor sa nou ti aprann, laser bourik oubien laser pork, se bann kiksoz ki li haram, nou pa gagn drwa konsome, nou pa gagn drwa manze. E bann bebet ki finn mor dan lamer, sa la nou aprann, ninport ki zanimo marinn ki li viv dan lamer, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, so delo li enn matier de pirifikasion e so mor li halal. Mem so vivan, mem so mor, nou pena pou fer dhabh, nou pena pou egorz enn labalenn, nou pena pou koup likou enn pwason, me nou dir zis bismillah, nou kwi li, nou manze. Alor, ninport ki kiksoz ki viv dan lamer, labalenn, rekin, torti, pwason, oubien ninport ki kreatir ki nou trouve li viv dan lamer, alor nou fer bismillah, nou manze, ki li swa li vivan, ki li swa li mor, sa se bann kiksoz ki li halal e se enn eksepsion pou nou. E kanta seki viv lor later, alor nou aprann, sotrel, e sotrel, e se enn zanimo ki li viv lor later, me mem si li mor, nou gagn drwa manz li. Kouma le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah finn legaliz de mor e de disan pou nou. Kanta de mor, se pwason e sotrel. Kanta de disan, se lefwa e larad. E Ibn Abi Awfa, li dir, nou finn fer set oubien sis ghazwa avek Leprofet. Setadir, sis kou oubien set kou, nou al konbat ansam avek Leprofet, nou ti pe manz sotrel ansam avek li. Ti pe manz sotrel ansam avek Leprofet. Setadir, pa enn sel kou ki zot inn manz sa, me plizier fwa zot inn manz sotrel avek Leprofet. Ibn Hajar, rahimahullah, li dir, finn ena konsansis parmi bann oulama ki li permisib manz sotrel, mem san fer so zaka, setadir pa bizin egorze, deza li deza tipti, nou zis frir li oubien nou kwi li, nou manze. Alor, se enn kiksoz ki li permisib, e sa se bann eksepsion, setadir pwason avek sotrel, nou pa neseser egorze pou nou manze, e lot kote de disan, se lefwa e larann. Answit, nou ena bann zanimo, bann bebet plito, ki kan nou touy li, disan pa sorti dan so lekor. Setadir so disan li pa sirkile. Li pa sirkile, parey kouma enn bef, kan nou koup so likou, nou trouv disan la pe sorti, pe ale. Me par exanp, enn fourmi, oubien enn moustik, oubien enn mous. Alor sa, se bann insek ki normalman, kan nou touy li, pena disan ki sorti, pena disan ki sorti, oubien so disan li pa sirkile, li res anplas. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan enn mous tom dan enn resipian de kikenn parmi zot, ki li plonz li o konple dan sa resipian la, answit li retir li, li zet li, parski dan so enn kote lezel ena gerizon, e dan lot kote lezel ena maladi. Alor, enn mous, kan li tom dan enn dimoun so delo, si li dir enn kiksoz malprop, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir, zet delo la, pa bwar delo la, parski enn malpropte tom dan sa delo la. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki dir, plonz li dan delo la, plonz li dan delo la. Alor, si ti enn kiksoz malprop, Leprofet zame pa ti pou ansegn nou pou plonz enn mous dan delo, e answit li fer nou kone, li dir, enn kote lezel ena gerizon, enn kote lezel ena maladi. Alor, kan nou plonz li dan sa delo la, alor lerla li anil sa maladi la, sa pwazon la. Me si nou tir li deswit, alor ena enn posibilite ki, bann siantis mem, zot dir, normalman, kan sa mous la, li pe vinn tonbe, se li met sa lezel kot ena maladi la an premie dan sa delo la. Li met sa lezel kot ena maladi la an premie dan delo la. Alor, si enn dimoun, li tire koumsa mem, li zet li, se li pe bwar maladi. Akoz sa ki nou bizin plonz li ladan, nou anil sa lefe de sa maladi la, answit lerla, nou kapav bwar sa delo la. Alor, sa, se konsernan bann zanimo, e normalman, tou bann insek, zot et konsidere kom enn kiksoz ki li pa malprop, setadir si finn gagn enn mous lor enn dimoun so linz, e li kapav fer swalat avek sa, oubien enn moustik, oubien ninport ki bann insek. Alor, mem si nou touy li, li mor lor nou linz, oubien lor nou lekor, alor, sa li pa afekte nou swalat, me konsom bann insek, sa, se enn kiksoz ki li haram. Konsom bann insek, se enn kiksoz ki haram. Kouma Sheikh Fawzan, hafidahullah, li dir, bann insek haram, parski zot parmi bann kiksoz ki repignan. Zot parmi bann kiksoz repignan, par exanp, enn kankre, oubien enn lezar, et cetera. Alor, sa, se bann kiksoz ki li pa, kouma nou dir, li pa malprop, me nou pa gagn drwa konsom li, parski se enn kiksoz ki li repignan. Alor, sa, se konsernan bann zanimo ki finn mor, eski zot et konsidere kom prop oubien zot et konsidere kom bann kiksoz ki malprop? Ki Allah subhanahu wa ta'ala met konpreansion dan nou leker e li ed nou pou pratik so din dapre sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.